We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands. Dua, like the Prophet taught us, and with one voice, let's all say, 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 بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. From now you'll share all your joys, through hardship support each other, together worshipping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice, let's all say, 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 بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكم ولنا، بارك الله لكم ولنا. الله بارك لهما، الله أدم حبهما، الله صل وسلم على رسول الله. نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله. تبنا إلى الله، تبنا إلى الله، تبنا إلى الله، رجعنا إلى الله، لا إله إلا الله. أقول بلساني معتقدا بقلبي، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. تبرأنا من كل دين خالف دين الإسلام. بسم الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم إن الله تبارك وتعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح ووعد عليه. وقال تبارك وتعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال عليه الصلاة والسلام: من تزوج فقد استكمل نصف دينه فليتق الله في شطره الباقي. علي سولي. علي سولي. زوجتك وأنكحتك أم بنتي عبد عيسى بما أمر الله به عز وجل من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتها وأنكحتها بمهرها 2000 euros. Ali Sule, labbaik. Labbaik. Tsihuloza Ummi binti Abdul Isa ha mahari yahahe zihwi 400. Tsikubali. Tsikubali. Tsilola. Ummi. Ummi. Abdul Isa. Abdul Isa. Ha mahari yahahe. Ha mahari yahahe. Zihwi 400. Zihwi 400. Yamba tsikubali. Tsikubali, tsimlola. Tsikubali, tsimlola Ummi Abdul Isa, ha mahari ya zihwi 400. Ya zihwi 400. الفاتحة. بسم الله. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من Rikaribishiwa ho dahoni hunu, ho dahoni ha Abdou Aissa, baba, una mrehemu baba, ho dahoni hunu, ho dahoni ha Sule Abdallah wa Ahmada, ohanduza Umara Mhudhwari, na Ibrahima Mhudhwari, na Ali wa Hudhwari, na Swalihi Bwani kaundo mze ulo pvanu apvasa nde na Louis Yusufu wa Mwinyi. Warikaribisha ho dahoni hunu leo, no wandru walo dingoni mwapvo, ili udjo utre fungo shahe mwana hanyu, hau shaho wana hanyu. Ummi wa Abdou Aissa, ne mwana hanyu, Ali Sula Abdou. Ali Sule kao hazalwa hunu na Ndroni. Okaya Sula Abdou mbaba hahe, wo ndo mwananya wa mdjomba hatru, Madi Mfaume, ne Bura Abdou. Apvo ngwe inde mbeu ya hatru soka uredjei hunu mdjini. Ngwako fanya ze asirari zahe, hata mwana woyi, yadje ya rasuli hunu mdjini, apvasa, yaredjeze mbeu ya hatru hunu. Apvo ngwe inu ndone kao idjifungu ndo, oka Ali Sule tsuwo, henda kamangata, haka udja tsungo mdrumshe ya mlole, hadja hunu mdjini hadja mtsungo ya mlole. We hadja mtsungo ya mlolao, hadjodjuwa humlola hena mne kaundu yadjoka huna masula. Sharda tsaru matamaya. Oke mahari wakubaliana, waraishaye mizi warulo bazaidi pvanu. Ambizwa hendo la hatru lahe mashuhuli. Zihwi 400. Apvo ndja tamani. Yoka, ya hongwe ndo atamani kambwa pvendze, zirifanye zirongo zinu, wazo pvanu pvao wadje wakubuhe. Apvo ngwe shinde sharifara pvanu leo, ndo udjalte, rike mazahidi, yoka mwahane kambwa pvendze, Ali Sule, ngudjo rifanye mashuhuli ho huwa Mungu, ndaye ne mwana hatru, Ummi, wandru wana hatru waili, Mwenyezi Mungu ngudjo dumishe ndola inu, insha Allah. Ngwao wapve wana na mali, mwahane yodje rifanye mashuhuli ho huwa, ya Rabbal Alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapvo zikelekele za ho mra wa dima wakantsi pvanu, randzi djana walo dju motso pango mdjo wa Ali Sule. Zikelekele za dima, riali 30,000. Ngapvo zikelekele za ho mra wa Madina. Mra wa Madina wa Hanalika, no mra wa Mahoni. E masurufu, ridjo ndo pisha Ali Sule pvanu hata djo koro ha pvanu, yende ya préparer mashuhuli yadje, ngapvo katsa iro tsa zinu, nde masurufu yahahe, ridjo ndo pisha pvanu, insha Allah, wassalamu alaikum. Kama nande mwendza maana. Walidunge na kudunga. Walirenge, walitsindze. Wahe hamba uka mdru lilibe ntsi ndjoka udizi. Zahinu, ekuhili kwa mtike dame, eka pesa ni kwa mama, ya, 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 ya. Inu kuhili kwa mama. اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبلت عليه، وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلت عليه. اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبلت عليه، وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلت عليه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وصور لنا الأولاد في رحلنا يا مصور اللهم. Na zilembwe, na zitsana, na zileziza. Ikao, rasi wabaya hanyu, rasi wadjomba hanyu, ranyi, ngaridjo waswili maha 150. Abahi. Mwabeki wa hele foto mtabiyo. Kamera mtabiyo. Saudade, saudade. Umi. Ihunika mwana Umi ngawe naye. Sha kuna uona uona wa. Hunu ndo haho. Malize. Eka ni uvariri uvahara hunu ndo haho. Uono mwango wandza hunu, hunu ndo haho. Sha utsione oro haho, hunu ndo haho. Naho wahadja kudja kawa hunu ndo haho. Ndawe bo mdjano, urifuni endo, rike